22-23 октябрда Өфілі Туратау Конгресс холлында Башқұртыстандың бүйік еңуге индірген өліші деп аталған халықара фәнни ғамәли конференция өті. Хаумағыз эфирда интервью тапшырығы студияла Гүлсима Эштанова. Программабыздың қунағы Башқұрт дәулет университетінің тарих һәм дәулет идараһы институты доценті Искандер Сәйдбатталов. Искандер Асылович, хаумағыз. Шулай итеп, Башқұртыстандың бүйік еңуге индірген өліші турасындағы фәнни ғамәли конференция республикала тәуге ойыштыра. Шулай бит, халықара кемелде тәбетейік. Бұл конференцияның бурыстары һәм мақсаттары турасында тәүсиратта айтып керектер. Тәүсиратта бәләкәй генә төҙәтмә индерәм. Ошо үтәсәк сараның исеме, статусы конференция түгел, форум. Ягъни Башқұртстандың бүйік еңеүгә индергән өлөшө халыкара фәнни ғәмәли форумы. Был форум сектәрендә 5 конференция үтәсәк. Улар Башқұртстандың, Башқұртстан халыктарының, Рәсәй халыктарының бүйік еңеүгә индергән өлөшөнең төрле аспекттарын, төрле яктарын максималь рәвештә яктыртырга тырышасак. 5 юнәлештә тимәк карайсак без. Әйе, ысынлап та 5 гыйльми юнәлеш, 5 документаль юнәлеш, бик күп төрле илләрдән килгән катнашучылар ошо бүйек еңеүнең, бүйек ватан һугышы елдарындагы Башкортстандың тәвәл картинаһын, тәвәл портретін күз алдына бастырырга тырышасаклар. Ошо форумдың төп максаты ысынлап та Башкортстандың бүйек ватан һугышы елдарындагы язмышын, Башкортстан, Рәсәй, Урал, Волга буе халыктарының ошо вакыйгаларда нисек итеп катнашуын, ниндәй якта, ниндәй форматта, ниндәй кимәлдә катнашкандарын яктырту һәм иң мөһиме, дөньяла хәзер кире күренештәр күзәтелә, тарихты фальсификациялау, бүйек ватан һугышының, икенче дөнья һугышының һөҗүмтәләрен яңынан карап сыгу, ошо бүйек еңеүдәге Рәсәйнең ролен әҙәйтеү дигән кебек кире күренештәр күзәтелә. Ошо кире күренештәргә каршы тороудың, ошо кире күренештәрҙе юкка сығараудың берҙән-бер ысулы ул ысын документка таянған, архивка таянған белем, ысын барлыкка таянған факттар, ысын гыйльми ысулдар, ысын гыйльми методикага таянған баһа куйыуҙар. Һәм дә Рәсәй һәм сит илдәрҙән килгән галимдар бына ошо кире күренештәргә лә үҙ яуабын әйтергә тырышасаҡ. Сит илдәрҙән килгән галимдар тинегеҙ, сынапта халыкара дигән статусы бар. Был форумдың ҡайһы илдәрҙән ҡатнашыусылар көтөлә? Ошо форумдың майдандарында, форумдың конференцияларында Рәсәйҙән, әлбиттә, шунан һуң Франция, Испания һәм Беларустан галимдар ҡатнашасаҡ. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы дәүләт сектары әле лә ябыҡ. Шуға күрә ошо илдәрҙең галимдары Zoom программаһы, Zoom платформаһы аша видеоконференц бәйләнеш. Онлайн уларҙың күҙәтә алабыҙ сығыштарын. Интернетта ул яҡтыртыласаҡмы? Интернет аша тамашасы ҡушылып был сығыштарҙы тыңлай аламы? Әйе, әлбиттә, форумдың сектәрендә үтәсәк конференцияларҙың видео отчеттары һәм дә видео трансляциялары Башҡортостан Республикаһының Милли музейы сайтында, Милли китапханың сайтында, Башҡорт дәүләт университетының сайтында һәм социаль селтәрҙәге аккаунттарҙа яҡтыртыласаҡ. Йәғни Фейсбукта, Инстаграмда видеотрансляциялар буласаҡ һәм ошо структураларҙың рәсми сайттарында шулай уҡ видео һәм фото отчеттары 22-һе кис һалынасаҡ. Тимәк, Башҡортостандың был тарихи осоро менән ҡыҙыҡһыныусылар күҙәтеп үҙенә фекер төйнәй ала тип әйтә алабыҙ. Әйткәндәй, Башҡортостандың бөйөк ватан һуғышы осорондағы тарихы бөгөн нисек өйрәнелгән галимдар тарафынан? Бер яҡтан ул сағыштырмаса яҡшы өйрәнелгән, сағыштырмаса киң өйрәнелгән, әммә шуныһы бар, ваҡыт үтеү менән ҡайһы бер яңы сығанаҡтар, яңы документтар асыҡлана бара, сөнки ҡайһы бер документтарҙан, ҡайһы бер архив фондтарынан
серлелек, секретлык грифтары алына, шуға күрә улар да яңы гына публикациялана, яңы гына баһалана, яңы гына гыйльми Күҙлектән ҡарала. кулланылышка индерелә, һәм дә шуға күрә ошо осор сағыштырмаса һәйбәт өйрәнелгән булһа ла, унда яңылыктар, унда яңы мәгълүматтар, яңы асыштар тулылана бара, килеп сыға бара. Шуға күрә ул һәйбәт өйрәнелгән, әммә бик перспективалы өлкә. Һәйбәт өйрәнелгән тигәндән, бездә Башҡортостанда башҡорт атлылары дивизияһы бар һәм уның тарихы тураһында без барыһын да беләбеҙҙер һымаҡ, ысынлап та шулай бит. Документаль фильмдар, роман, әҙәби әҫәрҙәр, документаль әҫәрҙәр бар, әммә барыбер ҙа нимәлер асыҡланмаған. 112-нче башҡорт кавалерия дивизияһы тураһында һүҙ барғанда, шуны ла иҫтә тоторға кәрәк. Хәҙер яҙылған, хәҙерге ваҡытта ҡулланылышта булған ғилми текстар, мәҡәләләр, монографиялар, улар күпселектә йә хәтирәләргә, йә прессалағы баҫмаларға таяна, әммә хәҙер архив фондтары асыла башлағас, архив документтары эҙләнеүселәргә, тикшеренеүселәргә ҡулайыраҡ булған һайын, уны ла өйрәнеүҙә яңы аҙымдар, яңы яңылыҡтар яңғырар әле. Конференцияла ла шулай уҡ. Шуныһы ла мөһим, был дивизия Башҡортостанда төҙөлгән берҙән-бер дивизия түгел, берҙән-бер хәрби часть түгел, һәм дә ошо беҙҙең конференцияның, беҙҙең форумдың майҙансаҡтарында Рәсәй ғалимдары башҡа хәрби частәренең, Башҡортостанда йәшәүселәрҙән төҙөлгән хәрби частәрҙең дә һуғыш юлын, хәрби юлын, данлы хәрби юлын яҡтыртасаҡ. Был йәһәттән бында беҙҙең ғилми йәмәғәтселек алдында, киң йәмәғәтселек алдында бик күп яңы материал асыҡланасаҡ һәм дә ғәмәлгә инәсәк. Без беләбеҙ, республикала Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында сәнәғәт үҫешенә, медицина, фән үҫешенә үҙенә күрә был ҙур этәргес булып торған һәм ул республикала үҫешкән дә. Шундай дөйөм мәғлүмәтте беләбеҙ, әммә үҙ сиратында фән, сәнәғәт үҫеше республикала ниндәй үҙгәрештәргә этәргес көс булып торғаны тураһында беҙ һирәк уйланабыҙ, шулай бит? Эйе, шулай. Шуға күрә лә конференцияла Башҡортостан халыҡтарының, Иҙел-Урал халыҡтарының фронтҡа тылдағы хеҙмәткәрҙәр булараҡ, фронтҡа ҡылған, биргән хеҙмәттәре лә яҡтыртыласаҡ. Айырым ҙур ғына конференция буласаҡ. Унда сәнәғәт мәсьәләләре лә, фән мәсьәләләре лә, ауыл хужалығы мәсьәләләре лә ҡараласаҡ. Унда Мәскәү, Һамар, Ҡазан кеүек ҡалаларҙан байтаҡ ҡына ғалимдар килер. Улар бик күп яңы мәғлүмәт менән килер. Үҙәк докладтарының береһе ул Башҡортостандың ауыл хужалығы тураһында булыр. Ниндәй үҙгәрештәр ул кисергән, һәм дә ысынлап та бына ошо һуғыш йылдарының Башҡортостандың үҫешенә биргән этәргес, биргән йоғонто, ул да һәйбәт кенә итеп яҡтыртыласаҡ. Ул ошо йоғонтоның төрлө яҡтары булған, кире яҡтары ла, сөнки ауыл хужалығы эш ҡулһыҙ ҡалған, күп осраҡта, сөнки ирҙәр яуға киткән, ауыл хужалығының продукцияһы күпселектә фронт өсөн фактик рәүештә тартып алынған. Ҡайһы бер ваҡытта, мәсәлән, 42-нче йылда Башҡортостанда йыйылған уңыштың бөтәһе лә фронтҡа киткән. Республикала бер нимәһе лә ҡалмаған. Был докладсыларҙың береһе был турала бик ҡыҙыҡ итеп иртәгә һөйләр. Икенсе яҡтан, ысынлап та республикаға 100-дән ашыу сәнәғәт предприятие эвакуацияланған. Бер нисә 100 мең кеше, уларҙың күпселеге юғары белемле, юғары квалификациялы белгестәр килгән, һәм дә республикала машиналар төҙөү, нефть эшкәртеү,
башка күп сәнәгать тармактары бына ошо һугыш йылдары менән айырылгыһыз рәвештә бәйлеләр. Бул турала махсус специалистлар, махсус белгечләр иртәгә бик һәйбәт итеп, төпле итеп һөйләр. Кызыклы булмакчы шулай бит сыгыштар. Бынан ошондый сыгыштарга әзерләнгән сакта, әлбиттә, тарихчылар, фән эшмәкәрләре гомумән һәр вакыт ниндидер фактик материалдарга таяна. Нинди сыганактарга таянып эшләй бүген тарихчылар? Бөгөн тарихчылар үзләре кулланган, таянган ысулга карап, бик күп төрле сыганактарга таянып эшләй. Тәү сиратта, ысынлап та, беренчел сыганак ул архивтар. Башкортстан архивтары гынамы? Юк, Башкортстан архивтары гына түгел, чөнки күп кенә мәгълүмат Россия Федерациясының дәүләт архивында һаклана. Россия Федерациясының дәүләт хәрби тарихи архивында, русса РГВИ, кайһы бер башка региональ архивтарында һакланалар һәм дә сит ил архивтарында һаклана. Шуныһы ла кызык, район архивтары, муниципаль архивтарда бик һәйбәт сыганак булып торалар, чөнки кайһы бер ошо вакытка караган документтар урындагы халыктың торошын, урындагы халыктың икътисади эшмәкәрлеген, урындагы халыктың кәефен яктырткан документтар, улар район архивтарында ла ята, һәм дә безнең ошо конференциянең бер майдансыкта муниципаль архивтарды әүдемрәк катнаштыру, әүдемрәк куллану турында ла һүз барасак. Бик кызыклы булмакчы, ысынлап та. Көтүп калабыз интернетта һәм басмаларда был конференцияның, был форумдың һөҙөмтәләре ҡасан баҫылып сығыр һәм ниндәй мәғлүмәттәр булыр. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә бик ҙур рәхмәт, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, 22-23 октябрда Өфөнөң Торатау конгресс холлында Башҡортостандың бөйөк еңеүгә индергән өлөшө дип аталған халыҡара фәнни-ғәмәли форум үтә. Унда күтәреләсәк мәсьәләләр хаҡында Башҡорт дәүләт университетының тарих һәм дәүләт идараһы институты доценты Искәндәр Сайтбаталов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.